Kano Mondi Niusakila Nisakalo Nisatumbu Maina Benia Au nada betu Keke Muni Nikaloni Dagi Kena Daba Au Nava Kano Mondi Niusakila Nisakalo When the ocean rises and thunder rolls, I will soar with you above the storm. Father, you are king over the floods. I will be still, though you are God. I will be still, though you are God. Just. Okay, đâu lẽ? Hallelujah. Joy to the world, the Lord is come. Let earth receive our King. Let every heart prepare him room. And heaven and nature sing, and heaven and nature sing, and heaven nature sing. Joy to the world, joy to the world, the Savior. Oh, let men their songs employ, while fields and floods, rocks, hills and plains, repeat the sounding joy, repeat the sounding joy, repeat, repeat the sounding joy. No more tears and sorrows. Hallelujah, no thoughts infest the ground. He comes to make his blessings flow, far as the clouds
the world. He rules the world with truth and grace, and makes the nations move. The glories of His righteousness, and wonders of His love, and wonders of His love, and wonders of His, and wonders of His love, and wonders of His love, oh, and wonders of His. He rules the world. He rules the world with truth and grace, glory, and makes the nations prove the glories of His righteousness, and wonders of His love, and wonders of His love, and wonders of His. joy to the world, our Savior reigns. Joy to the world, our Savior reigns. Let men their songs and blow on fields and flood, rock hills and plain. Repeat the sounding joy, repeat the sounding joy, repeat the sounding no more joy. let's sing, no more let's sing, And sorrows grow, oh, no thorns infest the ground. He comes to make His blessings flow. Far as the curse is found, far as the curse is found, far as the curse is He rules the found. world. He Rules the world with truth and grace, Oh, and makes the nations prove the glories of His righteousness, and wonders of His love, and wonders of His love, and wonders of and wonders of His love, and wonders of His love, and wonders of and wonders of His love, and wonders of His love, and wonders of His love. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Dolabona lumubona kaluwene kabibina kadinday. Hallelujah. Dame marutaka. No lieta mata mai na ibagambula. Hallelujah. Tu bango me baga dani go ko chisu. Ni mai ibagambula ira na tamata kedanga. Hallelujah. He is the savior of the world. Hallelujah. Laga tu ndai tal sere. Wole da mata na beka sasibi. Baga na mata na lumu mo engaraba. Na kaluwene kabibina kadinday. Hallelujah, hallelujah. Worship, hallelujah. We worship you, Lord. We magnify you, Lord. Thank you, Jesus. silent night, Holy night, all is gone, all is bright, round your virgin mother and child. holy Infant so tender and mild, sleep in heavenly peace, sleep in heavenly peace. silent night, Silent night, holy night, holy night, shepherd spring, shepherd spring, at the side, glory stream from heaven above, heaven
heavenly sing, heavenly sing. Oh, Hallelujah. yes, Lord. Christ the Savior is born. Christ the Savior is born. Silent night, Silent night, yes, Lord. holy night, holy sky, all is bright. Oh, Round yon virgin, mother and child, holy infant, so tender and mild, yes, sleep in heavenly peace, sleep, heavenly peace. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Nakapagalibu turang. Nabuto man nga doon na mubuwas sa nipa ka binibinakabuan na klo. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Kung na ipakambula. Hallelujah. He is the Savior. Hallelujah. Mbula ako kuha may sudo pa kaloloma. Hallelujah. Sang wala ka ni may sudo. Yo, Talaga mo hallelujah. kuha may mati, may maleta na numuy palapalata. Hallelujah. We are so blessed. He was obedient to the Father. Hallelujah. May siro may kukoya. Oh, naipakambula, kaya pura-pura. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Binakapagalimu turang. Thank you, Jesus. Hallelujah. Langat ko na itali-tali sir. Dolabi ko tiko buwan na klo. And ang bongi binakindinday. Hallelujah. Thank you, Jesus. Oh, binakapagalimu turang. Oh, holy night, the stars are brightly shining. It is the night of our dear Savior's birth. Long lay the world in sin and error pining, till He appeared, and the soul felt its worth. A thrill of hope, a thrill of hope. The weary world rejoices, for yonder breaks a new and glorious morn. Fall on your knees, fall on your knees. Oh, hear the angel's voice. All night divine, all night. Hallelujah. when Christ was born. All night, all night, all night divine, all night, All night divine. truly he taught us to love one another. His law is love, and His gospel is peace. Chains shall He break, for love is of And in His name all oppression shall cease. Sweet hymns of joy, in grateful chorus raise we, let all within us praise His holy name. Christ is the Lord, Christ is
His power and glory, evermore proclaim. Fall on your knees, fall on your knees. Hallelujah. Oh, hear the angels' voice. All night, divine, all night. Hallelujah. When Christ was born. All night, all night, all night, divine, all night. When Christ divine, all night, hallelujah, divine, all night. When Christ was born, all night, hallelujah, divine, all night, deep. Sing it again, all night, all night, all night, oh, divine, hallelujah, all night. When Christ was born, all night, divine, all night, divine. Hallelujah. Hallelujah. Oh, hallelujah. Hallelujah. We worship you. We praise you. We honor you, mighty God. Hallelujah. Hallelujah. Let's give to the world. You are the Savior of the world. Yes, This is with us here tonight. Hallelujah. Vinavalevu Chiso. Vinavalevu Turavale Tambo. Vinavalevu Namania Londina Beke Mami. Turave Bakurumbu Itaki Goi Kemole. Kemole na Mutu Mutu Nila. Kemole na Kalauta Kaya. Tamuda. La Tumana Sautu. Hallelujah. Hallelujah. Oh, blessed be your name, O Lord. We bless blessed your be your holy name, name, Lord. Hallelujah. Hallelujah. Nagabalebu Chiaba. Hallelujah. Hallelujah. Oh, come, let us adore Him. Oh, come, let us adore. Oh, come, let us adore Him, Christ. Oh, Christ the Lord. Oh, come, let us adore. Hallelujah. Oh, come, let us adore. Oh, come, let us adore Him, Christ. My vaka roko, my vaka roko, yo, my vaka roko, no munina roko binakalo, my vaka roko, meka parisit. For He alone is worthy, for He alone is worthy. You alone
roko roko mai waka. Hallelujah. Oh mai waka roko roko. Oh kemami waka roko roko taki kemunina kalo koroko vekaris. You alone are worthy, for He alone is worthy. Ikiri alarabo shindari alarabo, ikarabarabo shindari alarabo. He alone is worthy, for He alone is worthy. Oh, Christ is the Lord. My waka roko roko, my waka roko roko. Hallelujah. My waka roko roko. Hallelujah. My waka roko roko vekari sito. Hallelujah. Oh, hallelujah. Hallelujah. Nawalebu nakalo. Kemami bahabi ni binakatekya mo. Ikiri alarabo shinda. Nawalebu nakalo. Nawalebu namni bosani ala. Oh, randerebo shinda. Barabashikiri alarabo shinda. Ikiri alarabo We shinda. want to declare, decree that you are worthy. You are worthy of all the praises and all the honor. There is no one else like you, Father Lord. We adore you, we Yes, magnify you. You are worthy, Yes, you are Lord. worthy. Oh, thank you, Jesus. The name that is above all other names. The name of Jesus. The powerful name Blessed of be the Jesus. We worship you, King Jesus. You are the King of glory. You are worthy. Hallelujah. Yes, Lord. Hallelujah. Hallelujah. Karabashinda. Hallelujah. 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 Oh, Emmanuel, the God Yes, that is Lord. here now. Yes, thank you for your glory. Thank you, Lord, for your power. Yes, Lord. Thank you, Lord, for your anointing that's upon this place. Hallelujah. Woo. Thank you for this. Jesus. Thank you for your visitation, mighty God. We Yes, love Lord. your presence, Lord. We love being in your presence, Lord. We love being in your glory, your Shekinah glory. Hallelujah. The glory that dwells, Father God. Thank you, Lord, for this hour. Oh, we You bless are my strength. Strength like no other. Oh, strength like no other reaches to me. You are my strength. You are my strength. Oh, strength like no other. Yes, Lord, strength like no other. Oh, reaches to me. You are my hope. You are my hope. You are my hope. Hallelujah. Hope like no other. Yes, Lord. Yes, Lord. Hope like no other. Yes, riches to
the fullness, in the fullness, in the fullness of your grace, in the power of your. You lift us up, Lord. You lift me up. In the fullness of your grace, in the fullness of your the power of your. You lift us up, Lord. You lift me up. Oh, you lift me up in the fullness of your grace, in the fullness of your grace. Yes, Lord, in the power of your name, you lift me up. Oh, you lift me up in the fullness of your grace, in the fullness of your grace, in the power of your name. Hallelujah, you lift me up. You lift me up in the fullness of your grace, in the fullness of your grace, in the power of your name. Hallelujah, you lift me up. You lift me up. Sing it again. In the fullness, in the fullness, in the fullness of your grace. Hallelujah. In the power of your. You lift us up, Lord. You lift me up. Oh, yeah. You lift me up. Your unfailing love, unfailing love, stronger than mountains. Yes, Lord. Yes, Lord. Deeper than ocean. Hallelujah. Reaches to me. Your unfailing love, unfailing love. Oh, stronger than mountains. Yes, Lord. Yes, Lord. Deeper than ocean. Hallelujah. Reaches to me. Hallelujah. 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 Oh, Hallelujah. His unfailing love. hallelujah. Sasangli mo sa tangangan na loloma. Sambasi ko ko may liat mata. May mate ba loloma, may malati ko matigayaw indai. Hallelujah. Hallelujah. Yes, Lord. Yes, Hallelujah. Hallelujah. We honor your name, King Jesus. Hallelujah. Awesome God. Kalala makuku, turamasanda
Arise and shine, for the glory of the Lord is upon you. I have called you. I have set you apart for my purpose. Arise and shine. I have appointed you. Yes, Lord. You are my child. I am your God. I will never leave you. Yo. I have appointed you. Stand fast, for I am your God. And worship me Yes. in spirit and in truth. Be holy, for I am holy. And those who worship me should worship me in spirit and in truth. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Mga pinakata kami ng anak kaluwi na kami pinakadentay. Hallelujah. Vekta lebiti ko kolomalagi. Hallelujah. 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 Awesome presence, Lord. Hallelujah. Lord, we give you praise. Lord, we adore you. Hallelujah. Hallelujah. Nakabole mo siyoba. Nakabole mo na itini arabi. Nakabole mo na isera. Nakabole mo na langit siyoba. Nakabole mo na Nakabole mo na talebi talebi keman. kemami na uwo minako. Oh. Hallelujah. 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 Ikiri alala Sa bosh. sa talento na puno me toto bata na puno ko tiko niti ko kina na klo. Sabi na kayo doon singa na naman niti kina na naman na bale. Kana doon na singa na tina tani na klo. Woo! We are so blessed, Lord Jesus. Thank you, Holy Spirit. Lord, we commit this service to you, Lord. Hallelujah. Ikiri alala bosh. Lord, we commit this service to thee, Lord. Ikiri alala bosh. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Lord, for your awesome presence. Ikiri alala bosh. Thank you, Lord, for your Shekinah glory. Hallelujah. Hallelujah. Turanga kim sapa ko pinakatim nga kim. Yes. Turanga ebu ambale na Eloy kim mami na Eloy pa ko pinakatentai. Yo. Hallelujah. Mga mundo atu na Eloy kim mami na kememere kitegi kemone. Kemone na lema may bagambula. Kemone na lema may bagabagadego. Kemone na lema may ndondro. Kemone na lema may ulubatu. Kemone na kalobinaka. Kemone na kaloganga. Kemone na tamani na togo. Kemone na tuni sauto. Kemone na tamani ko beiba kurbuitaki. You are the God of the suddenly. Lord, we declare that you are the God of the suddenly. That you will do something for us today. Something special that we will never comprehend in our mind. More than enough in the day. Lord, we thank you that you will bless us mightily. Hallelujah, in good health. Hallelujah, spiritually for the Lord today. That we will go out from this place. We will be declaring, we will be praising you for what you will do in our lives today. Hallelujah, hallelujah. You are a miracle working God. Hallelujah. That is what we know. If people say that we cannot be healed, but our God is the healer. Thank you, Lord, for your visitation today, Father. Lord, do not leave us. We want you to take over and take control of this service. Turanga binakabuali usara kem sapa ka tigi-tigi endai. Kemudi-mudi pakat orang anak kau di bawah pakat. Nakabuali mo merokobi melangiti me bos binakatangin na mudi. Chisu na nemi turanga. Na ibang bulan dinan dudonga. Hallelujah. Baka sausaw ta kamang anak kaluwen na kami binakatendai. Hallelujah, hallelujah. Waro me koda kating may nabaletin soli. Waro tangan mo soli buwan na kaluwen dendai. Langat ko na ital-talisir. Hallelujah. May sulia buwan na kaluwen. Nakaw may sulia buwan. Nakalungo sa realon din na weekend. Praise the Lord. Tapang ati kong gori may sulia buwan na kaluwen. Sambi ito ko na kaluwen. Namukatini ng manrali. Namu live stream. Natapang ay babot tiyo ko na lotang ba dendai. Hallelujah. May sulia buwan na kaluwen. Because he lives. Kaya wala na kita matal matay minang kami mas. Because he lives, I can face tomorrow. Hallelujah. Sa ating ko na balitin sol. Wala na kasama. Because he lives. Hallelujah.
All fear is gone, because I know He holds the future. Yes, Lord, and life is worth the living just because He lives, because He lives. Oh, I can face tomorrow. Hallelujah, because He lives. All fear is gone. Oh, because I know He holds the future. Yes, Lord, and life is worth the living just because He Kami baka binibinaka bekum ni na kalau lew kalau ni na kalau ko kawa bekum ni na kalau na singa lewin day dai. Kami baka binibinaka kan pula lew ni singa tu bekum mami na singa dua. Singa sa siviani sa wotiani na singa no noa. Sa ke mai pasi ko mai na do na singa po wen day dai. Etu na be ka ko niya baka ro ta bekum mami na kalau na be singa sa woti. Ke mami ata ka kina ke mami bengkara kina. Tu na be ka ko ni selia talanga mai be ke mami na kalo me ke mami kauta mai ina idam badam ni soro me mai badam bori lesu kina be ke ni na be ka ko ni ba kalo ngata tagi ke mami kina ke mami tu na nom ni serau na ka vindi dai me mai badam bori tigo be ke ni na ngai soli turanga ngai katini ke ne manrali me bakanan dina ni nomuni vosa endo don me kau mai be ke ni e nomuni en dua ni katini Bibe ka kere ke mami rawata. Ia saya ta ka kina ka bindi dai turanga. Ke mam sama soli ane alo bang bauti ke muni kina na klo. Ke mami nana ma ki telanga singa ni dai me kana dina ni nomni vosa. O kwesa elon dina kina. Ena kuni nam dolaba kina na katumba belo malangi. Katumba ni be ba kalo ngata taki me somara mai na kani be ba kalo ngata taki. Erna mai ngoma ena sina kina na nonra lololo. Ena sinai kina na nonra kopati, ena sinai kina na nonra mbula na kalau ena singai dindai. Ke mami paka bini bina kina kalau ni ko ni na raida kina na yalo turanga kau mai kina. Mai katini kena manrali. Ena yalo paka mbauti ke mni kina na kalau. Era paka tora meba ka kina. Bina paka lep na nonra mbula turanga. Na mbula ni mata bu pale na kalau ena dindai. Turanga moni raida na mbula ni mata bu pale. Nabi karantingan rebo tu ena singa dindai. Mesoli beira. Dola na katumbo di ba kalong tatakiran. Di mata bu pale andu dua ena singa dindai. Turana binakawali obsara. Binakawali obsara na be ka kebe ongo. Ke mami yato mai kina na nomni pale. Ena pangambauti ke mni. Ke mami na lesu turanga ke mami siang ni lesu ale. Ke mami na lesu turanga ni sa tawa na elo ke mami. Tawa talanga kina na ni mami lololo turanga. Nimbula pagayang turanga na singa dindai. Nakapalip sarna be kato to kong ko turanga me ke mami kakwa ni mula dapa me ke mami ndo bakale suet yung ngabi kamnina langi kena bakar rok me nom ni dondo ngana klo kim ngay masu sen na tan ya nang alube mni ko chisu ani mami turanga kay bakang bulan dondo nga amen. Haleluya. Kira mendo matanga share weekend na kabina ni singni kuwa. Langa tule tel share. Wa bo matanga lulu. Wana welcome indai. Haleluya. Tu baka sama takan indo ta kabangko na tumi do batungo. Da do ba bata chung matanga na singsu. Praise the Lord. Kita tu sama ya batungo na singsu. O singira ni baka ni marau. Praise the Lord. Ilanga share ngo. Kyo bia meke. Wa bo matanga lulu. Ena kabina ka indai. Do mendo na katotol, Praise the Lord. Hear my cry, O Lord, hallelujah. Hear my cry, O Lord, attend up to my prayer.
so lutar itu na kabi bina kadendai. Siang awal ngane menta susu wana udo bakal malai. Lalu ko babando mo lumbu teru sarangane lu. Praise the Lord. Ela kanta baka sarang karati ko kadendai. Na letter in sa ati ko sarangango. Sa katalawar ka tu. Sa ati ko sarangango me baka sineti ko. Baka susu atigi. Praise the Lord. Lumbu teru tagi ko. Na udo bakal malai. That is what we want. Ena kabi bina kadendai. Praise the Lord. Praise the Lord. Osing impaleta ni sing sudunga, impaleta ngani kuni sa, paka topo taka cumi wal, muni tu meketa la kalau. Praise the Lord. Hallelujah. Paka sing ni pasusok impale ni sanga cumi kan mek mi pande. Hallelujah. Bukai kita rugi na kalau na kabi bina ni endai, waro tu mo weekend paka be kenda na kabi bina ni singa ni kuah, tu mantan tak kita paka tu kuni halot tamu. Praise the Lord. Paka so tagi kuah matanga sa tiko keo kuah. Holy Spirit, we welcome you. Praise the Lord. Kemsa sulebi kimuni muni takaba na kanga ni betakaba. Praise the Lord. Hallelujah. Yal na tubo bata mata oni na pa kanga na kalu na kabi binang dindai. Na buku na talangkasi talino ke palino lubatu akin berandin el noa o kinda bagi kianda bagi songo lotu na pali ni kalu. Na yada ni ngone turang o Jisu. Hallelujah. Baka so tegi ko matanga non dingitaka. Lebu na bisure tilo ko mo dingitaka mo mai bingkara bi gonon mo kalu. Praise the Lord. Saya telah nunggu mau kita pakir na wakanda tiwa ne ratiku tiki kanda dendai brother Pau. Praise the Lord. Pakai sister Mel imaro tangan meromba si kemai nemai tomani kimami kemros gibulang iki kenta pata cungang praise the Lord. Kemi baba di binang nemru ding tak moni bita lebi tumai bisi ketumai ene kabi binang sin nemai masu ene bita lebi nak lo biba kalunga tengah nak lo nemru bubale nemru sesang ene kabi binang dendai. Saya telah nunggu lada mungkin tak pakir na wakandara bakat tundalinga tigo mai. Praise the Lord. Biki muni na warong tigo mai na kabi binani singani kuah kememi kinta baki muni na hatin ngone turang. Ko Jisu ene singani kuah. Biki muni na warong cuma Hawaii tal tai. Baki na berto mai tal Filipe mai Pennsylvania. Baki na biki muni na warong cuma Samoa Pia. Baki na mai Western Samoa biki muni na tigo mai Nauru. Baki na biki muni na tigo mai Ponape. Praise the Lord. Baki na biki muni na tigo mai Japani Korea. Bagi na may Chamani, may England, may Welesi, kim sa bakang bulat juga ni bikin muni. Bikin muni na parang atong may New Zealand, Australia, Sister Sisi, pati karto na nung ilaw kim sa ba, bikin tabagi tal cunga. Ena natin ngone turang o Jisu, ena singa ni ko. Bikin muni na wakay kimami na ukilera, bakagi na singa, kim sa bakang bulat tal cunga. Uklan ni oso tigong biaka. Praise the Lord. Kaya baka ni kay sarap, kim sa bakang bulat tigaan. Ena singa siyo ko, may na New Hope, Worldwide, Assemblies of God, and Newark, California. Saya talang ngone tabi kim muni na wakay kimam na lin sok-soklot, sombe kay sing sutungan dona punuan dendai kemi mistake kemuni ene memas mena vitale vitalanga kelu ene kabi binani sing ngul tabi brother Simi wakin bertuna mata sere rongo binaka mata giring-giring do mata baka so lev. Hallelujah. Ene kabi binani sing dendai. Praise the Lord. Na wale muna alon dina bina wale muna lomana tiguna kelu ene kabi binani sing ni kwa. Sen ngul tamu kita bagi tal mata italanga. Praise the Lord. Pulo binaka cukup kwa. Do mata baka suso rongo lele muni baka suso. Hallelujah. Pulang bina kacu tal mata isibon, ena kabi bina ni singani kuas yang ngula tamu kinta baka tal cunga na kandang wal sar cunga mai Hawaii. Praise the Lord. Enda bira itu kan ile lumbu awa enda sanda mai bira na mata butu. Praise the Lord. Kem do bang pula cunga ni ke, ana numuni masu kinta mai sota sarmati rentin selai. Praise the Lord. Pulang bina kacu aku kem kinta baka kem ni numuni belotu, ena singani kuah ni memang setelah ngamen abis tele bina kelu, ena kabi bina nintai. Saya telah ngula tamu kinta baka na nanti talangkasi baka kini berendini baka kini beyana baka kini beseni baka kini dua tukana do mandana baka so lebu wana kelo ene kabi bina kini dai. Hallelujah. Baru mitana tukuni almantai. Praise the Lord. Kini berong tukuni alo. Amen. Ne baru ngula tak cuma orang jenis selai ene kabi bina singani kuah mena mai tukuni alo singi tukuni alo mai tukuna ngana bina kini kelo. Praise the Lord. Mela beta na kelo ne bika sabaka tortu bula. Patalang kada bim kai bita na kalu me wasia weekend ena kai bina sing do matra bak so le buana kalu wala ka maru selai ena kai bina
mani, o maroro bo mai bangata gitu. Mai lingan nona takataka. Amen. Paulo na bali buana kalo na bitoko na sokolotu. New Hope, nabi masulaki, bitoko ni biwekani. Tau ba bali na bali buana turang. Amen. Singa ni kawal na no beli masu. No beli dolinga. Kaya na bakatiti na bosa ni kalo birarali tu. Kaya ba bali na turang. Sa ba may na singa din dai. Sa ba kaya sa singa chukiningan ni bali bali lo gumiulak me sa lang. Sa di na nga na bosa ni kalo ni kasi weekenda. Makaya orang itu kikenda. Sulia tu weekenda na yalo binaka binarali. Ya wa binabali buana kalo. Do matangana marole bikira unila ko tena bisi ko berto na maramar to ala ko yani. Ola kita na kalo na ka pinsingan din dai. Pala tani rakawai tak tena we kamuni. Ranchi ko may nasa ni ano sa nakandua. O hawa ye dirtu nga bata ki kwa. Ya wa ke ya wa biti. Yo kito lewat nga nang ono kito undur kina mata kalelai. Wike menike ani lang kata kana no meni papa ni pila ko kito ratu mandangani kito sang lai papa. Itu papa paturang may hawa na flip flop. Ya santa pa pila pali mo anak kalo. Ato may nangonong ko natakataka sa tosotiko. Many. Lo menyampak ko sa may peptizer ole rua. Diyan ngoli sa ngoli sa may biti. May garabi na luwiana. May garabi tikin na tusok-sukulot yan na Shrine Hospital. May peptizer ko sa sulimbulot, peptizer. Tapos kami nakataka kalo. Hindi kalilibay makatorati ko. Kinanto na ni Darbo kaya matay sa nga ni Darbo may ala ko yan ni Solimpula. Peptes na lang ako eh. Amen. Baka nyo minakataka ni Rasal. Leso di ko may nayalo. Kinamati ni Puli. Kinakaruan na ni mamibiwekan. Doon na rakibinaka eh. Baka kalunga tatakakina na nung tatubing karabi. May hawa yan lang bulan ni Nanda Vilomani. Sokosongolot nung tato. Sokosongolot. Turang tawala ka na rasya ka ni Wasay. Sokosongolot to tapa. Era marotaki. Era karabi. Era toko. Di ba kay labo. Kana, kaba kayalo, kero sa baka binakataka na kaluna no munibi masulaki. Amen. Na yalo binaka, so liati ko na kalo beira, mera dingo mikiro ti ko na bingaran. Ato mo nga amin ng ko, so bira, sa kanto di kilala ng unisalo sa libado ruma, bigyan mo niyo ni kilayaw. Ayaw do mati na bado ruma sa nabingon sa lalay. Yo haway sa kanto na kinan review nung so yata ka na ano yan. Ya usapa binakataka na kalo ni nanonabi ba kaukotak. Amen. Ato tumay ni ko sama iti batalang ko. Ni ato matang amay yaw sa ato tu yaw sama ka utok mati. Tumaw ti baleta. Ato patangan ni ba kasi ka chunong ko takataka. Aw TV yaw relax man. Sa ran rabia. Yaw pa binabali mo na koloni. Pulo-pulo pinakataltala. Pulo-pulo pinakayaw, pulo-pulo pinakaliloto. Ato man to nangon niya sa raletin ka ono. Pero nalak may bitir may karabiti ko ba na palimpula. Orto na lang ko yan, erto kilala na karabi at nakatiko. Sa ito na ka nakaloba, usinro nito ko na rawa, naman taka ni ko. Tamay iti ko nga, manda pa ka na naman iti ko na sulimay. Yung doon nangon niya, na siya, di ono. Siyang ni suliwa lang amin doon nangon, sulimay doon nangon tangani. Kuya po nung tangang ka, kalon doon ba ako rabitaki, Manuel, o kuya, iti ko matikikiyata. Napanuwa tapos, iti ko kinanaman taka ni ko. Karaba pinaka nakaloba. Doon talaga ka na pinakatong naman siya naman tagalikuan sa ato man amin ng unong ko. Ang santo tuturang ni Sulia sa itong abiyaw na yaloy bakading. Bakading na balik iroti ko kinang ko. Bakading nakakana kiro kaniya chiko. Siya nga sa langaning kayo, doon talaga ka sa may utrabang ko, may ula ko talaga doon mo. Hawaii sa mga. Mga pinangabi, may ocho kayo Hawaii, lumalang turang. Yan, nagkinatoto ko Hawaii. Una kaya na nakalo, mami na itakim ni na matasere. Do talaga ka beto bikim ni. Yo talaga sa solo ko may Hawaii. Daw bakala sera tal sa daw soli kimaw sa daw kacho ni tal laki. Yes. Daw ka nga be puno ren daw giring-giring ka talen ni tal non rekia kalo. Sa pole la ka sera ba ni nang bali ng kurana. Ni masulaki.
Kanu ni pinakatu. Na song loto mi Hawaii biki menin do tan lembak pinaka lembak tanda, lembak ni kangga, lembak ni tei, lembak kita ngai tata musuki. Wana kurang apa kalau ngatek kita kalau. Haleluya. Praise the Lord. Libero ngata na share mi Hawaii. Amen. Rando na share redu. Praise the Lord. Ito rereta lo mi Hawaii. Praise the Lord. Mata arto chura tu randam marto sare ro tu melaw. Haleluya. Apa ni binaka tikuna ka bisini ko na tukuna lo ro binaka. Plan ni singni patala karon mo iti. May bita to ko bigan na sonan din na nduro men na pa maringeta. To talembag na bordi di ba ngo. Praise the Lord. Chucho ko na biloman. Ene ka bibina ni sini ko. Pambo to ninda na sasanga kina. Ene ka bibina ni sini ko na lomo bata ndo bata. Matana ya kanga ena ran to so ena ka ngun ta sa ti ko lomo bata. Ene ka bibina ni sini ko. Praise the Lord. Tunjo ko sing to na ka tala ngai dende bona klo. Una aro lago kina. Sen do na ka tu me kina. Ena klo we rawata. Praise the Lord. Di pasar ni breakthrough me kala klo. Nanu mulang kang gori. Ran breakthrough tala kina na klo. Ena singa bina ni ko. Praise the Lord. Aku ni ko tole ustal mo idolo na klo. Ena so tabi ko. Ena ka bibina ni sini. Porun to talabi kan tukuni lo no biling kan tukuni polo tamu. Lugu wa seru tikini but the angel said to them, do not be afraid, for behold I bring you good news of the great joy which will come to all people. Tukutungu wa sini balik kan tungai ni hope. Praise the Lord. Tukutungu na sudu na ibang bulong wa balik ti bura-bura. Praise the Lord. So we need to do something about it, to share to people the goodness of Christ, that He came to save this fallen world. Praise the Lord. O balong ang kati kaya na singa binay ninday na mesayang wa balik ti bura-bura. Sini balik ang anak kaibiti. It's because of everybody. Amen. Balik ti kenda kedi na tamat. Yang balik ya bako rito ngoy ko men balik ti kentunga meviti. Praise the Lord. Odi na kaila ko berto may Russia. Hallelujah. Upalong ang kati kana. It came for all the people. Praise the Lord. Ubang boto ni nambulay kaya na sing sidungo. Nang pagibo sa embaki ni Tata Musuki. May lewu na yalo. Merle subana kalo. I'm not talking about just coming here. Merah wang bulay saramantangan nelo. Praise the Lord. Bunan taping karabikina. Yana no mitokani. Praise the Lord. Kuni libungan nung takas ka brevira. May libuna kami wasibira nandina. Praise the Lord. Nandina ni ibang bulong ko. Meron ibang bulay talaga nelon ra. And kabi binani sing dinta. Yana business in that you can know. It's not about just coming here and sitting down, shaking hands and going back. I'm telling you, when you go back, share the goodness of Christ. And kabi binani sing ko. Praise the Lord. Bikim ni talaga sa alo tuting may super papiteos tungkol sa randin. Sa arwa sa papiteos may kya. Kako ni manduala ka na tamata. Praise the Lord. Kaya baka sumber papiteos so kalomay. Praise the Lord. O balong kang ko. You are declaring to the world. Ni ko sa pamulay. Amen. Kung bangon na po sinikalo, kaya baka manduala kiro na matanda tamata no manduala kiko na matitamaw. So nakabaya. O pambulay kaya na kinasingan ko. Pamunyan pambingo. Unto nung kunelaw sa atong talaw kami sana may papiteos. Praise the Lord. Muna nga sana tumigil na talaw sana may papiteos talaga ako. O biba ang kitibigan. Bigyan tango. So bigyan talo makamay. Sampalaw may na lotu. Praise the Lord. Obito na bigyan din dahil kaya baka papiteos. Inaway. Ay tarawa na biya siniti na lotam. Praise the Lord. Yan na kaya na. Bana numitigyan na isong sungulot. Yan na kaya bibinahan din dahil. Praise the Lord. O nakiri system yala. May ngulit katalandamay. May doon ang tukunyal. Sa tunod, sising di padrakan mo dolong may. Ngulit may system yala. Hallelujah. Pasa sotang mga nakalo. Naman na pagsusubo na kaluwi na kabi na kaninday. So narita tundan non sing ini kawal sen tagi bakasam ta non bakasam nang matamat sinon rabat oh beba laki na ko na kali ko balik sa chuo ko na nang lagi na der no
So ta katala matanga na kalo na ka bina ndai. Na reda ni singa metu kuna utola na turanga ngo e pos ni mbuli ango. Kra me ngola tra me ba pulu ta me pro pau mai. Pa so ta katala matanga na kalo. Valeu eu cani kiro ndu kiro la ko chuki rango ibi I monori nani vale chuki rakia yo kiro mani mi sala ko tu mai pita dona turanga ke wa bingkara bikin sange mi wa bing tunga mani tungkiri mai mu basika ni burtu na sing sunu mani basika usatun samber chungo na la ko sum sama Haleluya. Kiro ke biwesi juga ke tal-tala tipis no. Lebar ta chuba redenten la ko na singron ni ya fasarila. Ona tawo nga bini ru bradang no ke. Emeni ya. Eu na vale besar sing dona ka o si di warau mo itu kini alo. Dono. Donga na tikini bol tambu kiro abi wasi chukina kinga ngilini wale na mata kani ko na karoni pita mata ni tikina ka mata ni wase mane katum dona posa babala ni chukia excellence and glory. Amen. We live that life. Amen. And the amazing thing kita lengan na passage God provide us to live in excellence and glory. O wase chuki brother tai menugu friend tai o bang matala takati ko ba dinanga ni taltala ure bang matala takani ba kenta tu we live an excellent and glorified life. Yes. The amazing thing God provide us to live in a glorified life. Dona weka ko nanga turanga ni kanda kirondo wiwasi kirondo wa nirau toka ondo barita wa na mimre na tu matakini kento Jesus Kristo. Haleluya. Nangona to sambulo chukina na wambuta Jesus Kristo na sota bikenda tu chuko na ndela na gari. Yeah. Meto barita kini kia chuko. Amen. Excellence and glory. Hallelujah. When you live that life kita tu sampai ya tanda na batang ingin dinimbula tu sampai kila na kelu. Nambula ya ina sota bikenda tu chukina na kelu. Tu minra ni lutu sombu. Hallelujah. Tu ngachuko na ndela na ya na bingo ni kia nga tosa da kita. Amen. Au mini via buno wa mbala busi da. Eu wase chunga bino kulini vale vi nangauna no wekangu au kirisar chuko Hawaii vi no brother taituisi. Kero sa wa bino bina katekini chuko na nambula ni vi sotavi kenda chuki na turanga enandelana ni wambuta santa me intambe chuki. Amen. No wa bino kateki kenda duntua sara na tikungo me labeti tikuna na kluina nonda mbula yang dundua menda wakilati pa na raka ni alo tambo na nonda bitiki na kede meni na walebu ai kuno ko ni singa baro tu man kan tanto menda baro chunga bingon. Praise the Lord. Ke baka sinto baro ko mo baro chunga bingon. Praise the Lord. Ke mo no kadibi mai. To ngali kat ko tualu. To ngana kalle ka memo mona to ka. Praise the Lord. Samai bosa ko etru ko disi baro mai ndaba bina kan iturang ko bosa imbulia. Na bungo na chumisial ke so sta ma kital tal. Pertungo na to kini bosa. Praise the Lord. Ndaba bina kan me waseti ubi kan na lang-lang. May na lang-langi kinalang-lang. Praise the Lord. From glory to glory. From strength to strength. Sayang ni strength kay under strength. Praise the Lord. Allah ko collapse tal. Moto so da ka chunga. Ina rawnga ya no sema binaka tigo buana kalo. Hallelujah. Lebo na kala bako sostegi kumain na buno ng Amerika. Praise the Lord. Obe tuno bi kadinday. Have time for God. Praise the Lord. Sema tigo buana kalo lebe ngono kede. Wala tana dapat ko na tosoy ko ta tigo. May na lang-langi kinalang-lang. Praise the Lord. Ina kabina ni singani kuwa sa katali toro bandinde. Au sa sureta sa no di tal-tala. Bolong-bolong binaka tigo ko na singani kuwa. Do man na baka saw lebo buana kalo. Ina kabina kadinday.
Vikanga me bwana numu weekenda. Kani matai. A New Year service, eh? New Year service in the brother Tiki me baleta na combine todo na National Fijian Fellowship. Yana Singapore Hawaii. Singani Singapore Mbuka. Singatalanga ni Singalutuleu. Singapore Hawaii, eh? Me New Year ni kina Singatambu. Na lotu ikena diwa no ditabi sa nisa kilati ko set semberi kila na ruru wa mateni na munita yo ke muni masula mai meroni set no basanga amen sini lenga bina telanga na basanga ai beleta na chinito na lotu na basanga amen kena mateni sing tambo to na combine chuki ne ke wateker to mai New Horizon. Amen. Na utanga na New Year na lutu taliki na rua, sema di rua. Amen. Bisura timai na lutu ruango, tupuna ni waiso. Andi utaka na buno chubi kanda na New Year sebesar o ni tala mata isibo. Tungo sa baro chuo, kwa sa baro tunga. Amen. Nanda lolo na tika busaranga ni karuni singa. Amen. Ano se tolu tiko, break the tolu, break the ono, liquid tiko, batakir na liquid, eh? And na bola ina ramu. Mid mai, and don't think people visually aki. Ramu sa visually exango bola mane ramu. And na ngone angun wai tunga membela na tolu. Va membela na ono cha bir tuna liquid tiko, eh? Te ume basa un singa. And sa sanga todo kina, eh? Praise the Lord. Baleta na lolo na ka baka lo na ka baka bola tamu na nduzi na turanga e tuna kena binaka e tuna kena yanga baka libu saranga baka yalo ka baka talanga kina baka yango talanga. Amen. Hallelujah. We need to lose weight. Ena kai tiko na nanda nduzi ni lolo kena masu, eh? Become na masu like mai. Lolo bata kena masu, lolo bata kena will bola tamu. Praise the Lord, eh? Will bol tamu saranga la tiku na masu ngai lolo tali tiku nga praise the Lord, eh? Amen. Baleta na embaki bo sa warong tara chukin weekenda meron inda baka baro mikina ngai piselek mane ultanga omuto na teptang mane ultanga inonda lolo and ngai membi chuki raya ngai tumi gendo na nom copy na nomu ngangandre talanga oiko na nomu ni talanga biuta talanga na sasanga ya amen. Biuta telagina, bola telagina, biuta telanga, gai varong tarachiku kirake. Varong tarachiku buana kalau mikala chiku na turanga na nomu sasanga. Praise the Lord, and bagay kana klu na 2017. That we believe sincerely. Amen. Amen. No da AGM na karusang buluka diuni singa. Singa tambu bagay dorike. Sa andolo tu na nomination meruan na matambose. Biuta mai. Sule mai be buni bola kawake na lulu todo kon be tambana WM na men's the youth na lulu be ministry na praise and worship na prayer warriors ding taka mai ndua to sa na nomination committee merto na la indicava, eh? Gonda sa di sa tunga ngono no constitution but ke no the bylaws. Amen. We're following it closely, eh? Amen. On the constitution bylaws, and then the Kevin, and those only continue in Naga, Tambu Vala, Bula Sina and El Tamu, Nambula Sosavak, and faithfulness and a Luton of Vicina Tamu, Seltanga. So the kind of attack Meroni Dusi, Vinagatu, Vir and Vilutaki, and along with Songo, Amen. we're trying to set a standard and maintain the standard. Menona kina na klo alangi but kina baga rogo roko, eh? Amen. Na nonda report telanga awakati baga na manda sa ti first week ya usangari na ibola na wini bola end of the month me sa soli mena no muni report, eh? Na ve tambana ya una no report ya kina no muni report na ve tambana e liuli we awu mo de sin dana kana lenga be kimunya mero ni soli mai mero ni kompalitaki baleta na onda bose baka mbaki ni karusu ka dio ni singa mas la chumai vika todo ya
Mubari tala weekenda and orto na New Horizon sama ibandoni no no to Pack Church. Amen. Vingo mine bola na mava ngo. Amen. Bola chuma kina na liu lebu lilotu my Springfield Dr. George Wood kasa boka bimina takina na kimuni ni akilatu ambitu na moratorium mikota lindo na bali lotu boka biti Assemblies of God mendola my Sacramento ayale ono utuki ni sonaka ya sama ni Brandonui merto sa register as a Pack Church asa boka bimina takina Amen. na kuraka amen. Ana bikanga mo kadi baka chubi kiana mas ni borumbuka sanga ni tem and may mas nga suara may mas ni borumbuka sa bo minata ichiko na masu amen and on kina na klona langi kina baro and on mo sa to special number na praise and worship Amen. amen on to sa ngor to lang sa talaga na Naka. amen ya kasi mundo na biya na reinforce ang mera to kumay. Amen. But sa full force nga sa tu. Amen. Bikem ni na baro ti kumay. Hallelujah. Serang go bangole ti ko ni bikem ni. Luita kini na bakalo nga tatakina ni buni sere. Labeti kina na turanga bakalo nga tikanda. Praise the Lord. Asleep on the hill. no grief for a man. The little
lay down his sweet head. The stars in the heavens look down from the sky and stay by my cradle till morning is nigh. Away in a manger, no crib for a bed. Oh, The little Lord Jesus lay down his sweet head. I love the Lord Jesus lay down from the sky. yes, Lord, And stay by my cradle till morning is nigh. stay by my cradle And stay by my cradle till morning is nigh. Hallelujah. Daboka Pilipina ka Bwana Turanga. Ya bakandoni yokoya. Melago maiki burubura. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Thank you. Lago maiki burubura. Yeno nono lago maikoya. Share tagi chuko. Ekenda. Ena kabini kuwa. Ka mai beauty kina ni singongo. Thank you, Jesus. Meroni baka na numi kina. Na. Beauty loma lang yo koy na tutu baklo. Hallelujah. Na tutu dere. Lago mai sudu baka tamata mai yalani boli. Na veito sayaki mai bakila. Vendaki Hallelujah. todo ko na. Bakila na tamata. Hallelujah. Mai bia kano ko, mai bia munu, mai karamava. Mai mosi kila ko na rao, kila ko na mosi. Hallelujah. Non dei bala da todo ga mai. To lata ko koya. Hallelujah. Amen. Ana loloma baklo. Hallelujah. Sabe que ele volta buscando em dona. Loloma é o sibia na loloma ngo. Ben dona tomate sule no dula no. Abiragata mo kaba hiyo kwa tenda ina we kamu wo lega dondua. Turana ko tisa. Abe que no choni. Ei botega bu sambulo ko kwa na bosa. Thank you, Jesus. Asa tigo bata kena kalo ko kwa na bosa, sa kalo ko kwa na bosa. Kabi que ele volta buasa, ya lo metamata. Kwaya. Hallelujah. The word became flesh. He appeared. Amen. He was born. Amen. Thank you. Raukin and Nimai. Mata teki kenda. Let's tell you one clue in the cabinet inside. So they're about to get out. Laga tali mananga ando ne tali sel. Hallelujah. Maro taka na signi sudu ni turanga. Hallelujah. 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 Laga tili na sel ya uko suli na tili wala turanga. Soka na wala usisu. Na wala na sudu wala wala. Why na maisha? Hallelujah. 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 Kami kami. Hallelujah. Yo. Oh, hallelujah. Yes, Lord. Yes, Lord. Oh, hallelujah. Yes, Lord. Yo. Hallelujah. Joy to the world, the Lord is come. Hallelujah, let it receive a King.
see, and heaven and nature see, and heaven and nature see. Joy to the world. Joy to the world, the Savior reigns, and man their souls implore. What fields and flood, rock hills and plain, Repeat the sounding joy, repeat the sounding joy, repeat the sounding joy. no more Seas and sorrows grow, no the thorn defends the God. He comes to make His blessings flow, and as the curse is found, for as the curse is found, for as the curse is He rules the world. He rules the world with truth and grace, oh, and makes the nations yes, praise the glories and His righteousness, and wonders of His love, and wonders of His love, and wonders of and wonders and wonders of His love, and wonders of His love, and wonders of He rules the world. He rules the world and truth and grace, Oh, and makes the nations praise the glories of His righteousness, yes, and wonders of His love, and wonders of His love, and wonders of and wonders of His love, and wonders of His love, and wonders of and wonders of His love, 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 and wonders of His love. Our glorious Savior. We love you, Lord. We love you, Lord. His name is Jesus. Hallelujah. The ruler reigns. Hallelujah. Jesus reigns. Hallelujah. Oh, hallelujah. Ikiri alara bashitara bara bashindari alara bashindari alara bashindari alara. You alone are worthy. You alone are worthy. You alone are worthy, Lord. You alone are worthy, Lord. Ikiri alara bashindara bara bashindari. En de bekende door de gewoon heel leeuw. Halleluja. En de super met kapel en Yes, Lord. Yo. Yes, Lord. Yes, Lord. Hallelujah. angelic host. They say, hallelujah. They say, hallelujah, hallelujah. Kende no no manda reki bana le
Yes, hallelujah. Hallelujah. We're regularly. They don't need, hallelujah, salvation. It is us human. We need salvation. We need grace. We need the love. Oh, hallelujah. Let me tell you what we can do. Let me tell you what we can do. He rules the world with truth and grace. Oh, and makes the nations prove. Oh, His glory, His righteousness, and wonders of His love, and wonders of His love, and wonders and wonders of His. He rules the world. He rules the world. Glory. With truth and grace, and makes the nations prove the glories of His righteousness, and wonders of His love, and wonders of His love, and wonders and wonders of His, and wonders of His love, and wonders of His love, and wonders and wonders of His, and wonders of His love, and wonders of His love, and wonders and wonders of His, and wonders of His love, and wonders of His love, and wonders of His love. We believe in you, Jesus. We believe in you, Jesus. Hallelujah, hallelujah. Amen. Binakanta sumtale. Nawalew kam doon praise and worship. Ang grabe tabi sama yung tiyo ni sinatambo weekenda. Ikua. Today is the last Sunday for the year 2016. Next Sunday, it would be the first day and the first Sunday for the year 2017. And we're so thankful to the Lord for allowing us to live this day, celebrate together His birth here on earth. Amen. Na utingwa na bagay dori chukundo na kana ni singnisu. Sa sura de chukina brother Paul. Otakina na leoni vale. Rau ka kunilako, rau sini baga tiko baga dalaka, rau sini taranga ni tiko baga bulani. Amen. Na iloloma sa tungo, rau tingo na ngai visila gina nomuni iloloma. Ikemni na baga loloma. Kaya ba tianga na nomuni iloloma. Ya sabaga binibina chunga bona turang. Ko sarnyo tobole amo welofa. Tambu be iko, tambu be kenda. Ya, nyo sa tikunga lomani bon lutu ya sa kwasar chunga. Amen. Mendarai the man on the lesson. Let's look at our text today. Lesson ngo sana ndonga non the lessoni. Ola tike me ruana non the lessoni. Yeah, okay, anyway, sana ruana non the lessoni. Na imetani lessoni na Matthew ne kenwa se rua ena tikina e tinigan dua. Lesson ngo enda na bagay tabi to do kina. Na buna enda na bagay tabi to do kina mblata sin chikubi ngo ndo ne bol tambu. Tiguna nungu talibonia. Ya ausa trust the community ga ni keri. Hallelujah. Matthew ne kenwa se rua tikina tinigan dua ne karuni lesson na isen kenwa se diwa ena tikina ono. Sakune kama yemeni. Okay. Rua tol. Wili kama ne kena bakabiti.
Many wakalonga te kenda kina turanga, wilik sar na isiana ken wase diwa, ena tikina ono. Amen. Yana bosa ni prophesy. Prophesy taka chuku mo Yesaya. Na. Bukete endo na ngone elewa. Baka sudume endo na ngone tengani menonda. Ka dhabuti tau dhako maikina. Na yadhana sena nona itutu. E na yadhana patakina nona itutu e o longi tau dhako kina. Na ka mena mai baka dhora. Na ngone e ala take o ya. Ia na maadhiu na kena wase rua na nonda le soni. Kina tinigandua. Dhabuti chuku kina na nona tau samai. Siko. Ko ira tau na tamatavuku mai natu idake. Okay, mumungu dhabuta viki muningo. E senga ni tolu nga na tamatavuku. E senga talanga ni dhabuta ni bolo tambu ni tolu na tamatavuku. Kua tala ni ndo viki muningo dhabuta tolu na tamatavuku. E rao ni tolu ia, e rao ni ba, e rao ni lima, e rao ni ona, e rao ni vitu, e rao ni tamatavuku. Era lago mai bagayawa. Era kauta mai nai. E senga ni iau leilai, na iau lewa. Caravan of gold. Franchise, wata kaina mo. Na kalau e bei bagarau taki. Praise the Lord. E mai sudu na turanga sa bagarau taki mai na nona kaula. Bagarau taki mai na kamen baleti koya. Gai lago somo ki ichi pito ko Joseph wata kai Mary. Rausa kauta na kaula. Malay bei so tabi tu bei rau. Lesu daga tala mai. Au kila se boanga na kaula. Nabakasa majubi ka nabakasa mga ni kebiti ndon banga na sole kaula nga. Enda madi ndo nua tala mai ndo na sigini sudu. Enda ngau na maki bei kenda. Ngau na ni soli loloma, ngau na talanga ni o zingo ama ni loloma. Yau binakata. Maukabe kenda ndo ni loloma. E suleba bei kenda na klo. Kamanda bagai bota tau dhoko kina na tamata. Baka mimi wei kenda na tingo. Baka kina bei kemini na baka rongo mai. Kau binakata me nonda ulutanga na nonda rengo bunau. E na sigani sudongo ko chisu na soli ni klo. Wei kenda na tamata. Ko chisu na soli ua sibi ni klo. Wei kenda na tamata. Ena nonda le soni, ena Matthew, ertau dhabuti kina ertau na tamata buku. Magi. Magi is in the plural. So it can be more than 3. Belatanga ni tolu cumbanga no to solos na kair to ka sada no muchukir ni tolu Au kira ke bagai so en ramatang na ko don ramatang manda ne basi 5. Sabi ngona ngala tu en ramatang chunga tolu chunga na tamata na kamata buku. Kartu ya ndo chunga na kula. Duongo Praise the Lord. Ivari tang manda me bio na bune bole tugir ni tolu na Magi. It's not there in the Bible. Amen. Kartou tandu mai ortona tamatavu kongo. Erto mai bagazambora na ortou soli wana turanga. Erto bagazambora na kaula. Erto bagazambora na ndenga me vakamai frankincense. Patakena mura na mo. Nanono toi soli ngo. Karto mai zamboro tiko.
E ba takila tali tiku nga kina. Ve iko bata ke au ve ira tiku kia. Ve Mary, ve Joseph, ba takila tiku ve ira. Nembala tenango ni sanga sudu takongo. Na tolo ne waswase di kama ba the moringo. Endusia tiku na nona tutu bata ke na nona tabi. Kanda na ronga ibu na ukina ina kami ni singin indai na no kilaki na oiko. Na nona tutu bata ke na nona tabi na baga dhoro koya. Enda no mo the kama kina and do in a car. You need to make a decision about that. And I'm bulling the rabana turanga. Amen. Amen. Kamatainika kartuba dhambora na tamatabuku na kola. Gold is a precious metal. It is priced for its beauty and its value. So level kina na kola, beletani. It's a metal that is beautiful. Totoka. And abu na obanga to kola chukina. And abu na obanga mama kola chukina. Hallelujah. And abu na obanga obakasa matakasar na ngona leyo lako bikina o na wati Isake. Nangona loko bikina wati Isake o Rebecca. Nangona nga sa bukan data ka kina bukan mata ni bunua ni kwa lako chuka ni Abraham ni sa kwa ngona wati na turanga sa sanga ni mbera saranga kwa sa dua saranga na kola iuduna dua na kola nangato kola because gold is priced for its beauty and its value. Gold is a gift for a king. Hallelujah. Na kola ndusia na nona tutu dedere na turanga o chisu. Kati umikanda o koyango na tui. Erto bata taro ortona tamatabuku. Erto kana madi una kenwa serua. E veigo koya sa sudu menona tui na kai chutia. E veigo koya e sudu vei e koto tiga e veigo koya e ndabo tiga e vei e ngarabi tiga e vei ko koya sa sudu mai menona tui na kai chutia. Kaorto ni ke tawa reida na nona kalo mai natu idake. Hallelujah. Kakito sa lago mai, nekato mai dhuba bua. Watia, amani dhuru magatui, enda kilau kanda, mai Jerusalemi, na turanga o chisu. Dhuru magatui, kabe kenda na madhiu, na kena wase, rusa ngabulukandu o tigine lima. Tukuna sa toka mai sayoni. Raida sa lago mai. Veiko na nomu tui. Sa yalo malua. Asa bondoka indona asa. Keina lumini asa. Enda kilau kenda. Enda ngaune. Makote kina kaubele tai. Taronga kina na turango chisu. Veiko mega na tui na kai chutia. Are you the king of the Jews? Kana turanga. Io. Osaka and dinamai. I am the king. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. And about that cloud can was a tirgaba. Kabe kenda membalata na turango chisu. Oiritongo ertua bibala kinalami. Yasarawa irutuna lami. Nisa turanga beir na turanga makoya. Kaya nona tui na tui. Endusia mikanda. Pagatakila. Nyokoya. And my lewa na matenitu. He will rule over all the kingdoms. And the big kingdom to the all. Hera chukin on the way tui. And the big kingdom to the all. Hera chukin on the way turanga. Sangai kame vikendo koya.
O koengo no tui na beitui. Kaina no turanga. The king was born. Hallelujah. The goal, hallelujah, is for the king. Amen. Amen. Wakasamataka na millennium reign of Christ. Ena tuike oirana bilutaki. Ena mai bilutaki na turang. We will be there with him. You will be there with him. We will reign with him. There will be kings. There will be leaders. But he is the King of Kings. Hallelujah. Amen. And what I can was a tinigadi or tinigano. Yanadana Sabola and on Sulu. Kana Sangana Telanga. Kabika another tuina tui. Kana another turanga. La turanga. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. What will you do for the King Jesus? Hallelujah. Dolaba buana katumba ni lomo. Tuno kwa reda kausa tuina materi katumba tuki. Kaya ndole tamata rongoza ndoba kando laba na katumba. Hauna zurubwa. Hallelujah. Kauna baka kabi bataki kwaya. Kwa telanga bataki yao. You can have supper with the King. The King of Kings. And the Lord of Lords. Amen. Amen. Taba mo the kabatale na kabini sinindai. Na iba salanga una binakata mo the kabi kada. Na kangar to the kabartuna. Tamata vuku mai na tadake. Atalanga na kamenda baka dharabuana turang uchisu. Taba to the kabarto. And nonetheless sorry. And a kena zenwira kabi kada rasa dhubusabu kabago roko bua. Amen. They bow down and worship him. They fell over. Ortungo, nirotu. Pwede ni sangay to ya bunga ko bura. Sangay vimbuli wa chinga na klo. Sakila to do to ko na kato. Sangay baru tako ko na solar system. Hallelujah. Sangay mbiti kana no na kalo. Menembasi kana kana ngunang dono. Ortuna tamatabu mo kana kana tamata to ndo ndika na kalo. Do tani na kalo to arida na singa ya. Ya baru tako na solar system na kalo. Membasi kana kana ngunang dono. Merto kilar to na tamata buku. Merto baru tako na bikata doko. Merto sa sudu na tui. Ngai liu te koma ina no na kalo. O mina gata mo kabe kanda. O kwena tuyongo. Hallelujah. E tu na no na kalo. And not on the solar system. And not on the galaxy. Amen. And I'm the galaxy was a toshunga. When I'm telling galaxy on the Milky Way galaxy, every talent of the galaxy. I will get the Mukabik and the quiet student singer, hallelujah. A token of quite a calo, and not a quite a galaxy, and I want a kangi and a cabin scene that one or two in the coming to the Mendo when the arriving are quiet. How sabi nakatamo mo salami kanda and the singing is sudden turango. Hallelujah, New Hope worldwide. We came in the bulan in the tingo. Hallelujah, kangar to the cabana magi. Hallelujah, my zuma, my rokobwa, and the singing and I. Let the choir. What's happened? Amen. Hallelujah, that God organized the solar system. Hallelujah. And indeed, the entire universe, in a way, that would signify the birth of his son. Amen. And our Savior, Jesus. So we have a lot to learn from them. My tutor. Sangwalanga. Ertongo ilako bagaya omai. Sangawalanga. Ertongo barutaka. Naka. Memboleti kwaya. Natui. Nakato do gertu bagaya dorongo. Wiko keau. Era ni doro bagaya dorobo na bisinga ni nondarbola. Indor sama ikilan, indor sama recognize taka. Hallelujah. Memboleti na turango chisu. Amen.
Italia, so ngai nga boleh sa ko nga leluto ha sa ko or tunggu mga mula no tula ko mai sa no 5-hour drive nga mai bang tatat kele belut say 1 hour nga si 2-hour drive nga kele belut no, they came a long distance, they brought the proper gifts and they worship the king, they worship the king. Amen. Hallelujah. Auna torogi kenda. Membaleta na nanda mingarabi bua. I will post that question today. E banda batiko na nomungara batiko na tuini tui kena turanga na turanga. E banda batiko manda na nomungara bitisu. E taudako. E baka tikira nga. E baka ndaki tunda nga. Baka chunga na temperature. So ngono nga high. Lebu nga ngono low. Amen. Amen. So nga kata-kata. So nga bata-bata. So nga bakayalo. So nga bakayango. So nga todoko. So nga sabakay ulumbale. Hallelujah. Obligate mo may kabi kende indai. Me bisa uno ndangaray koya. Koya singa ni turanga landa. He is not a small king. He is not a human king. Nangauna baka turi na kino koya. Enamate. Baka turi koya na clown. Baka tikori koya na lina matau. Hallelujah. Yana nona indame baka tui. Amen. Na katodo ko na may mga malamala mutakin ebo ni turango chisu. Mele wana turanga gay mga diyo taga kwaya wana kalona tamana. Obinata mo kabi ko ndinday hallelujah. We have been raised and we are seated with Christ in heavenly places. Na bo nuwa saranga ndambi tiku kina hallelujah. And dambi tiku talanga kino iko na kabi ni singin ndai. Garabi kwaya mga yalo. Garabi kwaya mga ndina. Garabi kwaya na lo mamu todoko. Kena lomu todoko. Kena nomu kauko todoko. Ene kabi ni singin ndai. Keni karuo ni kaya baka zambori. Na karuo ni soli. Nandrenga me ba kamay. Frankincense. Frankincense is a gift for a priest. Na soli ando soli buana mbete. It is a sweet perfume or a sweet aroma perfume that is used in the temple. For sacrifice. He is a priest. The Lord Jesus Christ, even though he is a king, he is also a priest. A priest, ministers on behalf of the people to God. Okwaya ena tiko ena kenda ena tiko kwaya. En maliu ni kalo kena na kenda maliwa membete tagiko. Membete tagiko. Kabi kenda ni bangmadalo imbalate na turango chisu kwa na mbete tau mundu. He is an eternal priest in the order of Melchizedek. Kona yatu ni mbete kwa lago maikino eroni, lago maikino na lemai, ima idhaba kosonga. Nikuwa sa dhaba na nona idhaba mbete. Melchizedek kwa na tuislami, kwa na nona mbete kwa sa dhedher Sarah. Kabi kenda ni boltamu, he has no genealogy. Segani kila ina nona tumu. Segani kila ina tinana. Cannot be explained. Na laini ni metea. Ya na laini ni metea ni turango chisu. Na kaya tu mai buka zaba zara tu chiko. Ertu sama tukuni chiko. O kwaya ngo na no mubete. Ninda yazo kilo malangi, you still need a priest. Let me tell you that. But tu kaya turibuko. Mbete katau mundu. Segani mbete na ike. Hada lo malangi sa sili dhaka bikini ndona dhaka. No. In heaven,
he will still perform his duty as a priest. And I believe that for you to go to God the Father, you still have to go through Jesus the priest. He is representing you before God the Father. Hallelujah. Amen. Kalau na tamana patiki na mbete, esene ro suso, esene ro mo. Ko ya mata tagi guchunga, e kachunga na dam, e da buti guchiko, e kachunga sa tamata ba mulai. Hallelujah. Na ngono todo go toro makina buana kalu, na mas e da kabachuko ko na daga daga ba mbete. E mata tagi igo chiko, kena tigo ba turanga my lo malang. You are represented in the throne room of God through Christ Jesus, our great high priest. Amen. Evita na, okay. And a vela timakawa, let me. Vela timakawa, chuna camera do baga na bete lebu madanga, bete lebu. Like chuna na bete daga. Chuna camera do daga. They have to fulfill all their requirements, all their obligations. Awinagata mo kabi kemuni na kato doya e may fulfill taga na turango chisu membaleti kenda. Kauna zabuta vikenda. Sådana benefits. I will state to us a few benefits that we have because of his priestly title. Can you imagine? Jesus made atonement for sins. And on he made atonements. Or he made sacrifice. Na posso ngora atonement na nonda vakandua vatataki. Nonda vakandua vatataki. Na tamata vatakena kalu. He made atonement for our sins. Na rua mendua. So that we can have a relationship with God the Father, who is holy, who is righteous. And with the kabo kwena kena atonement, membalata na nonda ivala. A fulfill taga na turango chisu. E vakandonu imelo malangi. Na periune kena maseru tingene tirga bitu. Boda buto bikenda. O koengo sa kili ina kei koya. Meado me bakata gira na bekana. Turango chisu. And a kake then he became like us. He's got a flesh. Amen. Membete lebu. Yalo binaka kalomandina. And a vikani kalo. Me sorobaka na non rebalabala na tamata. Me sorobaka na non rebalabala na tamata. Na turango chisu. And me sorobaka na non rebalabala na tamata. He fulfilled the atonement for our sin. Nambai kwa yakina na vita sei sabanga latai. Wirarayawa kabe kada nefso era saboleka. Amen. Kada kaimati dutane nda tuba yawa. Wirni priwira tuba boleka. Wirna yawa era sabanga boleka timai. Bletene mai da kabko ya. No tabi todo ko bambete. Can you currently benefit? What told me can? Jesus interceded with God for sinners. Interceded with God. And down the Bebuka, down the Masulaki, one kalo and a bukunda. A period was about in a Tirigalima. Nisa Sani London Betelebunga Koya, Sa Sani Lomani Kendarawa, Nisa Malmolomu. Yes, and thou were taki, Vakatoto Vata the Kakena, Ekasegan and Nonadala. Okay, for we do not have a priest who is unable to sympathize with our weakness. We have a priest who can sympathize with our weakness. Eh? Nana mundo wawale, kwa kila kwa na wawale. Ndendre, kwa kila ndendre. Nambula ndabua, kwa kila kwa nambula ndabua. Na mbula mbeitaki, kwa kila. Nambula mbili, kwa kila. He was able to sympathize with our weakness. When you go through those kind of situations, when you go through him, he sympathizes with you.
He sympathizes with you. When he sympathizes with you, he prays for you. Hallelujah. But one who in every respect has been tempted as we are, yet without sin. So let us keep on coming with boldness to the throne of grace, so that we may obtain mercy and find grace to help us in our time of need. So let us keep on coming. Tos chungamai kina throne of grace. Na munungo na may buki kina. But the ke e baga zoro chukina na turango chisu. Na be most lucky. Memboleti ko memboleti yao. And the being on to the road room kina. Na be dende ni mula and the lago through mabakatamata. Amen. Can I tell you the benefit? And on a time of mete, Jesus offered himself on the cross at Calvary. He made this sacrifice necessary to win our forgiveness. Okay. Ike o kwa embete kwa talaga na isoro. He was the priest and he was the lamb. He took himself and laid down his life for you, for your forgiveness, for the forgiveness of your sins. Kaya sa damay tungo sa nungo sa dator tunga baka mamanda na ay para baka ba. Nasa torso tunga baka mamanda. Da, nasi kalaw kena na kena dendre, na kaya daw baka dora. Baka mawe, kena nondang bula. We take it lightly. Ya turango chisu, me beleta na nonda fo, me bosoti na nonda ibalbalda. Ya suli ko kina. Amen. Me mate na kaubela tai. Ipiru ni kena wase walu tikine tolu. Ni resa lesi kena na betele mera baka zambora na imandra ali kene soro. O kwengo sa ndondon telenga kina be kwaya na betele bongo. Mendona kame baka zambora. E ndondon mendona kame baka zambora na turango chisu. Kwaya na betele. E ndondon mendona kame baka zambora kwaya. Azaba ngai baka zambora. Ngai baka zambori kwaya. Sasa ni kutu telema ndona mami, sasa ni kutu telema ndona me, sasa ni kutu telema ndona pul makau, beleta na nona ndra me na pul makau, sasa ni kutu tani na bala bala ga. Hallelujah. Na nona ndra sara. Kutu tani na nona bala bala ga. Na tamata. Ena ipiru na kena wase. Ongo tikne diwa tikne tinga ba. Just think how much more the blood of Christ will purify our conscience from sinful deeds so that we can worship the living God. For by the power of the eternal Spirit, Christ offered himself to God as a perfect sacrifice for our sins. Amen? Although we can tolu naka, may be a zoro kana betenu, but the sama to may be a zamboro to nakam boy nakakandu shetu, no tutu vambete, kena no tabi telanga vambete, and the cabinet. The kato zoro. We corre no torondondo kina tigo tambu batura. But no tigo it's a throne of grace and a throne of mercy where you can find help in your time of need. Kendo ngwenda tamata lenga toboko. Sandona kana lebundi langa. Ya nakanga nduindi kina tamatolotu and the kilau kenda nabuno and the kota kina. No. You can take your need to the throne of grace and mercy. You will find help. The good news is help is available. Nakatolo ni kaya ba zambora to ba zambora. Na tamata vuku mene tada ke na mura, the mer. The mura, the mer. Endo ba ngata na tamatamate na embalming Na ko vida butu ke na embalming. Embalming endo banga takina na mura endo wolo ni telanga na mura ni tamata sa mate menga imbiu kina imbulu banga takina yango ni mate. The gift for one who is going to die. Amen. It's the gift for the one who is going to die.
Nangona nanga binakatikina namura satura namura. Satura namura sava kasarwa. Kaya binakasina embalming sa embam tasarkina. Kaya binakasina olokina olo sarkina. Sanga embiukina embulu-bulu. Amen. Ya santu siata katiko ni namai mate na turango tisu ena bukunda na tamata ibalabala. Namura ndu siati ko na mate na mai mate kina kwaya. Na mate na mai mate kina kwaya, it's a sacrificial death. It is a sacrificial death. Na mate ni nona baka mbori kwaya me suli kwaya. So mate tunga baka valaka. Mate wale tunga. Mate tunga na mateni. Mate tunga na ndondoka. Sinibaya na nona mate na turango tisu. Na nona mate, it was a sacrificial death. Amen? Namura ndu siti ko na nona. Na bikararawa na lago druma. Na turanga. Kabakatala nga kina na nona mate. Awa sa dabuto tibika na tiri bol tamungo. Na choni tiri kalima tolu. Sa sengan na nona indona tamata mi wo sibida kena kaungo. Mesolia na nona mbula ena vukundra na. That is sacrificial death. Solia na nona mbula. Me kamento suka nevalu. Kwa soli wana Victoria Cross. Aurenica, that was a sacrificial death. Solia na nona mbula kwaya ena vukundra na kaibiti. Sama ni tuda ngame lo mana mai. Meron ni suku kina kaibiti kaya na mbula tikunga. Ertuna sanganga na kaibiti. Mertuna wovirt mertuna like kauti kwa mai. His death, the same with Christ. Amen. His death was a sacrificial that he gave his life. Amen. Roman kena waseli matikine walu. In a close up, takila na loloma bikenda. Ni sa mata na Kristo mekenda susomi ninda sa tamata va. Wakatakila na loloma bikenda. Ni sa mata na Kristo mekenda susomi na tamata va. So ngayon daw tuning nga po na tamata va. Sabi ya binakatasana ko me doon na kaya ka. Ako na tamata. Siya nga na ibulo tambo tuning na tamata va. Ha? Siya nga ba? So ngayon tuning nga tamata. Hey, nagabo na namoy ko. Kato siya na may kanakawa. Yung kanya na tamata yung dabato ya. Yan yung tukuna na kandi na bikanda ni ibulo tambo. Ha? Ako ngayon yung bachukin. Hallelujah. Nabikara wata bikanda na namate. Hallelujah. Naturango Chisu. Nabikara wata bikanda na namate. Achievements of Jesus there. Kaya matay? Na namate. Kaya sa utun bikanda the benefits of his priesthood. Goza no namate. Kaya matay. Erawata bikanda na bela latibo. Through his death, he established what is called the new covenant. Ena bela lati makawa. Kabaki na katu na bela lati mo. Kauma na benefits to the way. Kaya kato do ko may tukuna na bela lati makawa. Sama the kabaki na ko ndo na bela lati batakaiko. Nano na mate na banda veni nonondra. Hallelujah. We enter into covenant with God. We achieved, or he achieved, and we benefited from his death because through his death, it establishes the new covenant. Look at the kind of Jerusalem, look at Jerusalem, to look at the Nungundango sa. Libiraki and the Bukomundo, hallelujah. Sa, we are let you vote telling Akina, Nakalo, what they can do. Okay, coming on this. Okay, say yes. If you don't say yes, you need to give your life to the Lord. Okay, if you say yes, praise the Lord. Okay, mutuko na bikabulingo. Na imatay ni ka. Ehalata ke na bela la tibongo. Nalaba. Na baka bokodi
ni nomu ibalbalada. Na bagambo kothi ni nomu ibalbalada. Amen. Berarti kaya mga isang nimbo ko na nomu ibalbalada. Na kena dunro tubi na kasarang abiko. Kaya kina tebita tunggu sa kalunga tanga na tamata sambo kothi na nona daradara. Na makana nona baka yawa taka. Hallelujah. Na kena yawa na bunua zanda makina kabaka kina bunua ndomo kina sa baka yawa taka baka kina na nonda ibalbalada na kalu. Hela kina talei. Na bela na tibongo hela taka kina na baka mbokothi ni ndomo ibalbalada. Kaya ndomo tu sa na ndomo ibalbalada. Matani choni dua thiwa. If you confess, that's based on the new covenant. If you confess your sin, that's an agreement. Those are legal terms. If you confess your sin, he is faithful and just to forgive you of all your sins and cleanse you from all unrighteousness. Marautaka. Hallelujah. Figoma. Kila no mundo no. To the kina. Stand. Amen. Can you carry any benefit on a sacrificial death? Kaya do siya namura. It brings victory. Huh? So ni binangata mo ni sa anduka yara tunga. Huh? So ni ndobe kenda ko talita nanduka. Huh? Ikaw tumay na alenga. Nanduka. Nanduka man nga tibni biti. So sa mo nga kinabakata. Saka na sarang akin napakata. Sa tautal lagi na so na po sa sinibinaka. But his sacrificial death brings victory to us. Not only to Jesus, but more so to us. Don't tingin mo tamo nga Colossians kaya nawa seru tingin ka ba kaya tingin ka lima. Amen. You need to know this scripture by heart. I'm suggesting that to you right now because it talks about victory. Victory for you, victory for me. He canceled the record of the charges against us and took it away by nailing it to the cross. The record of the charges against us. Okay, nakato zoko e record tegitu membole tiko. No mo alos tegika. Somebody do tell lasu. Somebody boleh talia. Somebody do tell naka. Somebody boleh. Na chachi tau boko. Membeletiko. Asanga embe mibi wana turanga. Sanga ikoto kwa kina kaubelatai. Nangone ikoto kina kaubelatai. Ngai mboko to. Okay, namboko ngo. Sono ngone mboko na kalau. Okay, nanga bukan nomor cuma gini. Kila nasi ngawa. Kila nasi ngaya. Tak kila nanda matu balik. Boleh lebih ucin. Yuk kang kanga. Hai banta menunggu waktu tu sana nasa sini Willia. Sarida. Na caci tahu aku. Untuk kan tu boleh mengenai undang tengah mau kemana nama ramai. Orang itu biar tahu lagi mana mengenai turang. Jika musa anda utala sisa lagi turang. Okay, let me tell you this. He canceled the record of the charges against us and took it away by nailing it to the cross. Huh? Katuvoko. Praise the Lord. Hallelujah. Gives you victory. Gives you victory. Amen. Amen. Okay, in this way, he disarmed the spiritual rulers and authorities. He disarmed. O setani, watekeira nanona ilao to voko. Nona lago kwa kina kauvela tai lei. Del taka kina nakato voko sanga imboko. Nanabedaba, he disarmed. Kauta tani nanona to yarangi to voko. Kauta tani. Ukwe sanga wala ngani, baka mulu mutegir tuna spiritual. Oina kango pategin authority. Ukwe baka mulu mutegir mulu telenga. Ukwe baka mulu mutegir telenga na mate. Hallelujah.
Ipaka malo mutang. Bulu sebe na nomo mutua. Hallelujah. Mate sebe na nomo mate nganga. Where is your sting, oh death? He canceled them. He disarmed them. When your enemies are disarmed, you have all power and authority, hallelujah, to claim victory, to walk in victory, to live in victory. This victory is victory over sin, victory over death, victory over the grave, victory over poverty. Hallelujah. Sanonda nanganga. Kasama takasara. Nangona sa birita kin na matintu orang buka. Kasama takami 1987 1987. Na ani tahun oleh. Dai bos gino kwa. Turu ka sanonda. Na kaibiti nanganga. Ini ko saba da tu na kaibiti. Ya hubina kata mukawi kenda. Nanganga sulebi kenda na turanga. Sagan indo tale na kota tani kenda. No person, no demon, no evil spirit can cancel the victory the Lord has given to us. All we need to do, know who we are, know what happened at the cross, hallelujah, and claim it and live it out. Amen? Hallelujah. Na kake nga uvakaba. Ara nindo uvakaba ni sala ko betamang. Amen. Na lengo ngo iko sini dala ngati ko. Na lengo ngo sini kile ito kabi sini da. Au bina kata bi kabi ken. Hallelujah. The victory is ours. Hallelujah. Okay. Tanda kila saba malu malu mutaba siya tadi kim ni sakila tu yasya. Beteboro. Okay, oh, more will get see, I haven't finished that. Let me finish it. Okay. In this way, he disarmed the spiritual rulers and authorities. He shamed them publicly by his victory over them on the cross. He shamed them publicly by his victory over them on the cross. The victory was accomplished for us on the cross. Value that. Know that. Treasure that. As from today and onwards. Hallelujah. Amen. Let me move on. Jesus' death brings redemption. Amen. Amen. Not only victory, it brings redemption. Napasongona redeem. And ananda buying back. Eh? Donangona sanda tuna itoya. Pura-pura. Kwanga lebuli kenda mai. Nada baya kenda saukia. Nanona mate. Nanona mate. Kinan rato do banda bi. Membala tanonda bakali suitele meu kenda. Kiwana matabu kina butu wale bakao. Amen. Ukwara ni langani anganga uregel tunga ya. Ya, legally a table kila tu the price. Legally. He no legal stuff the table. Yana muna zaka kina na kroikia. Malikoti kendele stel mai. Meso mana kene saw. Don tini bol tambe chungo biao. Tai tona kena waseru tini tirga ba. Kabi kenda who gave himself, meaning Jesus, for us to redeem us from the lawless deed and to purify for himself a people for his own possession. Amen. Zealous for good deeds. And tamatavoli mai. And the dono me. Mumutu kwa be the kabana be the dono. In the kai the kabokenda. He redeemed us. He redeemed us. He redeemed us. Jesus' death. Hallelujah. He redeemed us. Kamu ready to na? Amen. It brings forgiveness and cleansing. Amen. Okay, go. The forgive that. Ocha
Mendang iba kasal sabataki. Bernada mo kasal sabataki na. Madasan doon ka nang duga belu-belu. Ha? Ya sil chunga na benga. Ya sanga sil chunga sa tunga nang duga belu-belu. Amen. Praise the Lord. Atani choni kan masin do tigine. We too, but if we walk in the light as he is in the light, meaning God the Father is in the light, we have fellowship with one another amongst us, and the blood of Jesus, his son, cleanses us from all sin. But there's a lot of stain. A lot of stain. Stain na fanga simudanga chigora sareda na stain wala. Engusia ngananda. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Amen. Revelation 1:5. And from Jesus, the faithful witness, the firstborn of the dead, the ruler of kings of earth, to him who loves us and redeemed us from our sins by his blood. Also, redeemed us from our sins by his blood. Thank Jesus for the blood. Amen. Ni dabuti na bostong go sacrifice kima bali the blood was shed. Bukan tabi na nandra. Yang go nandra sabsaba nandra ni luba ni klo. Hallelujah tambutala. Nandra bosa nandra tuku lo malangi. Nandra biba sabsaba taki. Italia nanduga belu ni duga belu. Hallelujah. Nandra ni turango chisu. Engwa e baka sabsaba taka gai rei mai na klo. Gai rei na sabsaba. Kebaka segani tu na sabsaba. You cannot come into the presence. You cannot live in heaven. Hallelujah. You can enter heaven. Hallelujah. Hallelujah. And the second is Sudango. What Chisugan is Soli was Sibi, Dundua. Lamamoka Zoran and Dona Soli, Zingoma. Nice Solongo. O Quenatui. Na tui. O kwena metelebu. E da kaba na zakazaba metelebu ni bukumu. E da kaba tikunga. Hallelujah. Kongo ya sudu mai mate. Na mate. E rao kina bei ko bateke au. Na bula binaka na bula tamundu. Me nonda bata. Na marao ni sigini sudu ngo. Kei na kalau ngata ni mbaki bo. A Merry Christmas to you all. Tuzubu kisomba na masu. Wabili binaka taka na turanga. Just be thankful to the Lord. Hallelujah. Nimasu. Merongoda na turanga na nomo nimasu. Rongoda. Hallelujah. Kaibwa na kau na kau sarongoda ni bunau. Kaibwa. Hallelujah. Kwena tuini na turanga ni turanga. Kwena nonda mbetelebu. Father, we're so thankful for this day. A day that has been earmarked to commemorate the birth of our Savior here on earth. Indeed, that happened in history. He was born in Bethlehem in a manger. He lived a life. He died on our behalf. He did everything for us. He was a king. He remained the king on the cross. He was resurrected a king. And the Lord Jesus is in heaven as a king. He was our high priest. He performed all the duties of our great high priest. He fulfilled them all. All the benefits we receive through his priesthood, we are so thankful to you about. We are so thankful that he died so that he was born so that he will die. It was a sacrificial death. The shed blood of Jesus made atonement for our sins. It gives us the victory. We receive forgiveness and cleansing. And we were redeemed from darkness so that we can belong to you. We're so thankful this Christmas, God, that you have spoken to us again through your word. We thank you for your people. We also thank you that there are those that are listening in through the live stream ministry of this church. We pray for them also. Father, I pray that you will touch them. I pray that you will speak to them. I pray that those that
need healing, that you will heal them. Those that need to be saved, Father, that you will save them. Forgive their sins. Give them a heart of repentance right now in Jesus' mighty name. I declare victory over those people right now. Those that are here today, oh God, pray that you will be with them, oh God. Hallelujah. Let this truth that has been preached today, hallelujah, take root in their lives, take root in their hearts, oh God. Holy Spirit, your word that has been preached today will not return to you void. Bring it into remembrance when they go through circumstances. We're so thankful to you, Lord Jesus, that you are there in heaven, hallelujah, as our great high priest. We can come boldly because of you and through you. We thank you for your people right now, and in Jesus' wonderful name we pray. Toda ka batake una kami ni singin indai. Ano batala main doon na singin ni sudo binaka. Amen. Kami ni maraw taka na singin ni sudo. Maraw taka na lang main na vale. Maraw taka na boss ni Klo. Amen. Ano mo tunin na maraw? Eu maraw. Kami ni maraw. Hallelujah. Ando tala na bagabo. Damay ba na numitsunga na boss ni Klo. And na kami ni singin. Na boss ni Klo rara makina banda. Na boss ni Klo dusin bekanda. Na boss ni Klo bangandei tagi kanda. When you stand on the word, hallelujah. Na Klo and the ready God examined himself through his word. So we as people, we are in covenant with God the Father through the blood, we need to know our rights, what belongs to us, that are stated in the word, stand in the word. It's not a man that he should lie to you. It's second tomato man on the wash. Square, echo. Hallelujah. Don't have a kind of Italian set in the cabin singing die. Or motor in the matter of touching the city sodo. Amen. Father say, man, don't gonna say, Chingon and don't on the maso, long order to many Tala Matai and my don't on Masu Kanda. Or some more touching and make him. They came in about to my. I want to wish you all a Merry Christmas and a happy, blessed 2017. God bless you, real God. Amen. Hallelujah. Dove che nel sere? Voglio mai tanto al Signore mai masso. Nama
Sarap kinabi ko na mula taong mundo. Kana singay dinday. Kay mami, pag pinipinaka, talibi kami na kalawin na matagap na kay dinday. Kurang at sisu, kuni pakarorong mo. Kana singay lewin dinday. Panikila, mababa kurang at tugin ang diyaloy kay mami ang matagap na kay dinday. Kay mami sakin ko mo na nom ni Bosa. Kay mami sakin ko matalanganan nom ni Indra. Kay mami sakilay kay mami dinday. Ni kay mami rawat ang anang pula. Kana pukun dodo ang anin nom ni Indra na kalo. Kay mami tamatay pala wala na. Kay mami sa kanya daw pa nakapuni pa maroro ko tayo kikina na kalo. Awe kay mami na matagay dinday. May kay mami tu doon daw na matam ni na kalo. Na bukun ni mami pala wala. Samay-samay na numunin raka tirumay na kawilatay membula kina na kau tamatay programa na singendinday kaya mami may baka na numakina na singendinday na siyang panisulo may kina programa panila ko may nakalaw sa tuwa kinay tuwa-tuwa malong-malangi kibay ka muni yan anong nitiwa bali programa membalata nga na kau tamata sa ayali tigo sa lako tigo nga ni kinarusa panila ko may kina na kalaw lewo may pamulay na kau tamate na singay dinday. Kurang kay mami saba katusana ni mami malu-malungo. Kay mami saba katusana ni mami palabala. Kay mami daw baka taratuan na bingauna turanga. Baka mi kay mami siyang nasaranin daw na numatu ng bibi. Di na mo nila ko may nakalaw. May raki na po na tamata. May leso tali fikam ni na singay dinday. Kaya po kami pinakataka turanga na nom ni Bosa yung dinday. Kung isa Bosa pa matatakin na fikay mami. Sa nga tali ninto na kaya bunita kitala na kalaw. Kung isa pakarita ka pakan doon ubay kay mami. Niyo ay kemunin doon nga nangon sala ni mula kinang bulat tao mundo yung dinday. Pinakapalip sa turang. Wala na naman ni tamata. Era tampe may kina wala ni kalaw na singin ni dami kaming karabi kamuni. Kakim mamay pa na numapata tiko talaga na singin ni day. Nanom niya tanto may kipura-pura. May kay mami maraw takatiko. May makaturang ko ni sabi, nakatabi kay mami na tamata na singay ninday, may kay mami rekita kay community ko nga na pingaunod to ko sara. Turang, pinakapalip sara turang, na unod yung bulan, may matabu pala ang dunduwa. Era dapat to may turang, na may panuwara lang kung may kina. Pakarang kami suka tali na loto turang, pasok kay kay mami tali. Kaya ni mami ndoy tiko-tiko na singay ko ninday. Maroy ng bulan turang, kakunin ko na kaya ito na pasal kaya ngayon salah siya na dapat tatarabit ko ng bulan na kalaw. Kurang ni pangalala tagi kay mami may kina. Kaya singay niya inday. Pinakapalib na nung nindo may maroy na pingaw no to sara. Pinakapalib na loan matam ni sawa na no kay mami tiyo na pingaw na to sara. Kurang salapit nga kina na pag pinakabay ka muni inday. Kay mami suka inday. Kay mami suka na maraw, kay mami suka na regi, kay mami suka na pagkateng mo na kalaw. Kurang kay mamingay kuanin mo ile rapa kay mamindo pa bini pinakatay kam ni kapag suya tala tigo pe kam ni na langi kena kororoko eno muni dondo nga nakalaw na sinya ni dai sama su which is nani mamiturang kay pambulan dondo nga lolong malebo ni kalaw tamanda kay nolong may Jesu Kristo tinandaw ni pipateng mo hindi na nalom ni nalotam yubat kay mami subat kay mami na kami dai kana bingol sa po kita pasarkan mo